ngasuh bala enta deh besampi minta Tuhan ngajar ari keinginan ati. Nya alai laban lebuh kitai ngereja ke pengawa Tuhan iya mesti ka bisi keinginan ati dulu. Amen. Enti enda pia tua enda nakal struggle tua ya. Tang dalam Tuhan tua aman aja. Amen. Nyadi aku enggai enda madah ngagai kitai enti tua semina ka nerima berekat aja enda nyalah baka ketua makai. Makai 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 tang enda dikemira ke tua nama utai nyadi enti ba fizikal tubuh tua tua sakit. Enti ba kerajaan perintah Tuhan Ukai sakit tua, ngelaban Tuhan tua. Laban Tuhan udah madah, Enti Aku memberkati nuan, nuan patut memberkati orang bukai. Iya enda nyalah baka ke gelas disiuh kitai ngena ai, mesti ka penuh dulu. Mesti ka, wajib, penuh dulu gelas nya, baru ai nya melimpah keluar, baru ngagai orang bukai. Nya eka man. Tang Tuhan nemu, Tuhan mencukupi pengawa ke dikereja kitai. Terutama iya dalam perintah Tuhan. Enti ku nyebut selalu dalam perintah Tuhan nya tadi, di dalam pengeka Tuhan. Amen. Di dalam peneka Tuhan. Nyadi Tuhan atau nak nemu semua utai nya. Tang awak ke aku ngirit kitai baka ke pagi tu, kitai deka ninga jaku Tuhan pasal runding dikembuan Sitan. Aku nemu, mayuh pengajar tauka leader tauka pastor aku baka aku ngagai gereja bukai jarang aku ninga pasal Sitan tu. Utai tu enti nitih kiamat mesti ka balance. Betul. Tugas utama kitai memenangi Au, memenangi jiwa-jiwa amat aku setuju. Nya alai perintah Tuhan mesti ka dipadah ngagai sida iya, baru bisi penyembuhan baru bisi pelepasan, mesti ka perintah Tuhan dikedulo ke. Awak Tuhan bekerja dalam pengidup sida iya. Nyadi utai tu mesti ka balance. Au. Ukai ga ku nyu ngeningi ke sitan enda tang laban utai nya related berhubungan. Enti tua nemu Jesus nya bisi, pemanah nya bisi, udah tentu tua nemu sitan pan bisi. Nya meh kebuah Jesus datai ke dunya tu laban iya nama ku Bup Kudus deka ngeredak kepala sitan. Deka nganchurka pengawa sitan. Laban Sitan tu udah berkuasa lama udah. Tang sida tu munyi ko Tuhan meh. Sida tu enda ngetu ngerejaka pengawa sida iya. Laban sida iya enda ulih ngelaban Tuhan. Amen. Enda ulih ngelaban Tuhan. Enda ulih negu Tuhan. Nya alai sida iya ngelaban kitai. Nama kebuah? Laban gamal tua neladan gamal Tuhan. Ko iya, Enda aku bulih Tuhan, aku bulih bala anak iya ga. Enti bala anak sesuam kuku, nya pintu aku ke masuk kia deh. Ke nya ko iya nya tadi. Munyi ko Jesus, Enti kita suam-suam kuku aku deka ngeluaka kita. Nama reti nya? Enda diterima. Nya ku selalu madah, lebuh tua nyingkang ke pengawa tua nuju ngagai perintah Allah Taala, dia tua dilatih, tua disiplin. Au, semua kerban ti ke bisi Jesus nya tadi, semua kerban nya mesti ka dirasuk ngagai tua. Laban tua ukai nerima berekat aja. Tua nerima semaya Tuhan. Enti Jesus muru antu, nama reti nya? Tentu bisi utai ke jai, betul? Pia mega, nama-nama utai ti ditapi Jesus mega ditapi kitai sebagai anak iya. Nya alai, iman kitai mesti ka diuji. Enda ngira pangkat tua bekeni ba dalam gereja. Laban pangkat tua enda ulih nyelamatka tua, tang semina Jesus aja. Amen. Tang puji Tuhan laban pangkat nya diberi Tuhan mega. Ya. Anang kitai salah tafsir. Bisi manah ya. Kitai empu pan bisi carta organisasi iya empu. Ya, sitan pun bisi. Legi aku madah kitai. Nyadi tuan enda tau enda nemu cara sitan tu bekerja taja pan nama nya betul sida bisi prinsip tang tua mimit mayuh utai nya udah dipadah ke Tuhan ngagai tua nengah Roh Kudus nengah jaku iya. Nya kitai enda tau enda standby. Laban lebuh tu ngalih ke diri empu ngagai Tuhan masuk dalam jaku iya dia tua ukai orang lama tua digaga baru tauka tua nyadi tentera Tuhan. Laban tua deka ngelaban Sitan. Amen. Enti utai tu dipejurai ke amat-amat, panjai utai tu. Tang nya tadi meh. Ngaika kitai salah sebut megi. Amen. Nya alai, runding ti dikembuan Sitan tu mayuh. Legi aku madah secara asas iya, udah nya kitai tama ke dalam mimit au. Laban utai tu suah nyadi ba dalam pengidup aku. Peda kitai utai tu biasa-biasa aja. Au happy happy aja. Tiap malam munyi degum, tiap malam nunjuk ke bintang jari nya. Bedau nya udah dikereja ke dulu bala kitai din. Legi bala anak ka meli tusu semua nganti derumah pulai kereja uti jam tujuh jam lapan sangka uti nemu enda uti. Ya munyi niang kitai bet iya mansau pansuh ko iya danu orang kitai laban kitai enda betanggungjawab ke nya reti iya. Nya alai kitai mesti ka alert enggau pengawa sitan tu. Nya mah aku berapa taun tu aku udah nanam keinginan ati aku ka mendedahkan pengawa sitan tu. Laban Tuhan, Roh Kudus, Iya ulih madah ngagai kitai enti kitai bisi keinginan. Iya ulih madah ngagai kitai. Amen. Nyadi, semina orang ke bisi kaul rapat enggau Tuhan aja ulih ngasaika pengawa Sitan. Nama kebuah? Tua semak Tuhan. Nama kebuah? Insting tua kuat. Nama kebuah? Laban nya semaya Tuhan kitai. Amen. Nya meh kebuah iya. Semina orang ke semak Tuhan, enti nuan ngelala Tuhan, nuan ngelala Sitan. Nama kebuah? Sitan enggau Tuhan tu udah bisi dulu suba. Amen. Taja pen malaikat nya meh berontak. Nya meh kebuah iya. Laban ka sebaka enggau Jesus, ka sebaka enggau Tuhan. Ya. Mayuh chara sebenar iya amat Sitan tu ngerejaka kitai. Tang taja pan pia kitai mesti ka mimit mayuh mesti ka nemu kitai. Ya, mesti ka nemu. Ngaika kitai alah ke meli ke orang ne. Kadang-kadang Sitan begunaka laki bini, Sitan begunaka apai indai, Sitan begunaka anak, Sitan begunaka kaban belayan ti dikesayau ke dek amat-amat. Kena iya ngereja ke deh. Iya nemu kitai tu tadi endang sigi amat ngembuan Tuhan. Nya alai naka ulih iya, iya ngiga orang ke disayau kitai. Anak tua deh kereja ke iya. Baka ni iya ngereja? Bekaban anak orang anak tua enti tadi begulai enggau orang nyu nginsap gam, nyu nginsap punting, enda sekul. Nya siti pengawa sitan enggau orang ngirup tetagih. Udah meh. Kadang-kadang, tua sebagai Kristian, tua enda nakal enggau sikap nya. Nyu tua ga nganu anak tua empu udah nya. Anang ke tua ka narit iya. Nyu kitai empu ka nganu iya. Dia, iman nuan deka diuji. Bekeni ka iya. Munyi ke Tuhan, Bertolong-tolonglah kamu ngereja ke utai. Ha? Saling betolong-tolong. Jesus nemu kitai terbeban semua sagi kitai dalam dunya tu. Tang ko iya madah, Serahka beban nuan ngagai aku. Nama reti nya? Tua mesti ka nyerah diri. Perkataan nyerah diri nya enti tua enda betul-betul nyerah diri, reti nya tua enda betul-betul ngandalka Tuhan. Amen. Enda betul-betul ngandalka Tuhan. Laban tua enda nyerah diri. Jesus enda nyerah enda nyerah diri ngagai tua 99 persen. Nya meh kebuah Jesus mati. Tang enggau nya tadi ngambi tua meda pengawa Jesus nang sigi amat. Selalu iya kitai munyi tu, Oh Tuhan, aku tu tadi udah enchuri, udah nipu, udah bejaku bula aku tu tadi. Selalu sitan ngasuh nuan enggau aku down aja aja. Ngambi tua tu tadi nyu, oh Tuhan aku tu, aku nya aku tu, Tuhan ngasuh nuan nyadi pengajar. Oh Tuhan aku tu bisi tu. Udah tua. Agi ingat kitai? Yunus, Aku ngasuh nuan kia, nuan kitu, ko iya. Ah nya meh ukum nuan. Telan ikan. Agi ingat kitai? Lari ari panggilan Tuhan. Moses, Ukai ku nemu bejaku Tuhan. Nya Aron nya ke nemu agi bejaku. Tang Jesus, Tuhan nya nemu. Aku nemu Aron nya nemu bejaku. Tang aku milih nuan sapa ti ngaga lidah. Depan mata Tuhan ngerejaka pengawa iya ngaga mukjizat iya urul ke jari nyu gerai pansut penyakit simpan iya baru ga udah nya eka ke tungkat nyadi ular angkat ke baru ga. Laban Tuhan enti ngereja pengawa iya ukai semina bejako iya enggau kuasa nya utai ke deka ku aku ka kitai ngembuan kuasa nya ngambi kereja kitai tu. Betul, dipenuhi orang nang sigi tekeka Tuhan nya laban kitai ngangauka orang ti udah tesat, ngangauka orang ti suam-suam kuku, ngangauka orang ti enda ngelala Tuhan masuk dalam. Ukai ketegal mukjizat nya tadi, tang mukjizat ke digaga aku enggau nuan nya ke tanda sida ke enda ngelala Tuhan. Bebahasa roh ke dikena aku enggau nuan nya ke tanda ngagai sida orang ke enda percaya. Amen. Nya tuan atau enda nemu. Nyadi semina orang ke bisi kaul enggau Tuhan aja iya ulih ngasaika pengawa sitan. Enti iya bisi kaul enggau Tuhan, tentu iya sembahyang, tentu iya besampi, tentu iya meda jaku Tuhan, tentu iya bisi secret place iya empu kena iya mansutka sada ati iya, kena iya madahka pengawa iya seharian iya laban tua mesti ka 24 jam enggau Tuhan. Anang putus berandau enggau kaban 24 jam Tuhan. Berandau enggau orang bukai 24 jam. Keni gaya tu berandau enggau orang mabuk. Bekeni gaya tu berandau enggau orang eh kena ngelala Tuhan. Sikap iya bekeni tua mesti ingat. Kitai enda ulih sebaka enggau orang eh kena ngelala Tuhan. Amen. Laban diatu, Tuhan deka nyapatka kitai. Nama kebuah? Ti kitai meratika amat amat, diatu enda ibuh meh pasal hari gawai ka, taun baru ka, mensia majak ngerejaka pengawa nitihka ati aja. Oh, aku Iban, aku mesti ka ngangkatka adat aku. Oh, aku Melayu, aku mesti ka ngangkatka adat aku. Nama nya adat nya Tuhan tadi? Nama-nama pengawa tua mesti ka ngemuliaka nama Tuhan. Amen. Mesti ka ngemuliaka nama Tuhan. Nama-nama utai iya ke dikemisika tua dalam pengidup tua, enti tua enda ngemuliaka Tuhan, bisi penanggul dalam pengidup tua. Enti tua enda ngemuliaka Tuhan reti nya bisi utai ti nombor satu dalam ati nuan. Jesus nombor dua. Ya. Utai tu nyamai diperati kitai menyadi dalam Kristus. Kitai ulih merati kia nengah kelakuan kitai. Betul kitai ulih manchal, kitai ulih manja enggau diri menyadi, kitai ulih begagai, nya sigi amat. Tang kingat baka aku madah tadi, semua iman kitai deka diuji. Anang ke Jesus iya bejalai nadai penyalah tang orang tak enggai meda iya. Anang ke kitai bisi penyalah mimit udah lalu jai nama berkaitan enggau meruah diri empu. Tang nya tadi meh nyadi Tuhan kitai tu tadi iya nya detector tauka pengesan. Iya ulih ngesan iya laban iya udah diaktifkan ba dalam nuan. Nama kebuah iya aktif? Laban nuan nerima iya. Nya alai, aku aktif. Nya alai, semaya aku empu nuan. Nuan deka belajar, nuan deka bisi bulih pengelandik, takut akan Tuhan adalah satu permulaan hikmat. Nyadi, ari nya tadi tua nemu. Au. Aura tua nemu. Tua ulih ngasaika bekeni gaya siko nya ukai nama, ukai ketegal tua nemu nya. Laban Roh Kudus idup ba dalam pengidup tua, nya tua ulih ngasaika. Amen. Nyadi runding Tuhan enggau sitan enda sama. Nyadi duit tu belaban. Mesti belaban. Pemetang baka kitai madam ke lampu tu. Padam ngagai lampu tu. Petang pansut. Buka lampu. Dipeda magang semua utai. Baka nya iya, nadai di tengah-tengah. Tua dalam Tuhan nadai di tengah-tengah. Baka tua masuk pangking, petang pangking. Kan, peda magang dalam panting, pangking. Tutup baru, dah, petang tegayam. Keluar meh tua. Baka nya aja iya, nadai setengah. Amen? Nadai setengah. Nya aku selalu madah ngagai bala aku, pengawa Tuhan ti nuan setengah-setengah baka telu setengah mansau. Sia-sia aja pengawa nya, nadai tuju. Amen. Diluaka Tuhan orang bansa nya. Nya alai pengawa Tuhan tu enggai enda beabis ati, beabis runding enggau beabis semengat. Semina tegi ti nya aja baru tua ulih ngasaika pengawa Tuhan dalam pengidup kitai empu. Kingat, Kristian enti enda ngasaika pengidup iya dichampur tangan ulih Tuhan, bisi penanggul ba dalam pengidup iya. Nya siti. Laban, Jesus udah besemaya, Tiap Kristian mesti ka ngembuan semaya aku, tiap Kristian mesti ka ngembuan kuasa aku. Utai dikemisai aku, kemisai nuan magang. Nya alai Jesus mesti ka mati. Amen. Nama kebuah? Uji kitai merati baka aku tu agi idup, tulis aku utai ke ka ku enda enti ku mati ila tulis aku nama nya EPF ku tu bagi enggau sanu, kereta ku tu bagi enggau sanu, tu bagi enggau sanu. Bedau sah nya tadi laban aku agi idup. Mati ku ila baru nya sah baru utai ke ditulis ku nya tadi bejalai sama enggau Tuhan. Ya. Nya meh Jesus tu mesti ka mati. Selain ari iya ka ngeredak kepala tauka pengawa sitan tu tadi. Nyadi kitai diberi Tuhan peluang sereta ngaga pemutus runding diri empu tu penting amat. Au. Pemutus runding diri empu tu penting amat. Enda nyalah ke nama nya Baka tua ti bedau ngelala Tuhan nya, tusah kitai ke ngaga pemutus runding diri empu laban tua empai entu nemu enda deh sapa ke patut ke dititih tua amat. Betul? Nya meh Jesus madah, Orang buta memimpin orang buta akan jatuh ke dalam lubang, ku iya. Agi ingat? Ha. Amen. Reti nya orang kena nemu utai nya. Agi ingat kitai maya nya Jesus bisi enggau sida ai dia. Beri semua utai kita ngagai orang bukai. Eh, kami tu kaya. Kami tu sedagang, ku iya. Uji kitai mereti, ari jaku iya nya aja kitai udah nemu amat Jesus ukai diutamakan dalam pengidup sida iya. Yang diutamakan dalam pengidup sida iya, iya nya harta. Nya meh Jesus bejaku ba Matthew, Matthew iya bejaku dia, iya madah, Dini endur harta nuan, dia meh ati nuan. Enti harta kitai nya Jesus, reti nya dia meh ati kitai ba Jesus. Reti nya nama-nama ti kembuan Tuhan dikembuan tua magang. Tang mayuh kitai idup kemaya hari diatu bela ka nama nya ka ninggi kediri empu au ka betuna tunda ka belaban sapa ke paling kaya. Semua nya nadai guna magang. Munyi ku Jesus, mensia semina iya makai aja iya nyamai ku iya. Laban enggau nya aja kitai ulih ngasai kediri empu akai nyamai enda udah makai ku kitai. Barang sapa sayau ke dunya, pengasih Apai nadai ba dalam iya. Amat betul. Laban tua nyu ngenulok ke utai bukai ari Tuhan. Amen. Nyadi tua enda tau enda ngaga pemutus runding diri empu. Nyadi kitai ulih nemu runding Sitan tu iya semina enti kitai meratika ba John bab sepuluh ayat sepuluh. Selalu aku madahka tu au, kingat ke manah-manah. Enchuri, ngerusak, sereta munuh. John bab sepuluh ayat sepuluh. Ka iya bekeni kati iya meri nuan pengaruh, ngasuh nuan pandai. Empa tu tasek tu empa nuan, bulu simpan keh ditu. Ka bekeni kati iya nulung nuan, ultimate goal iya ka ngereja ke nuan enggau aku. Ngerusak, ngenchuri utai ke diberi Tuhan ngagai kitai, ngerusak kitai nya sigi udah utai ke dikeka iya, juluk ati iya ngagai kitai mensia. Laban enda tetulihka Tuhan. Amen. Puji Tuhan. Iya nangi ke kitai. Diatu aku ulih ngasaika sida iya ngerejaka pengawa sida iya enggau halus aja. Baka ni? Semina aku nguingka nuan ari destinasi nuan. Chukup. Udah. Nama reti nya? Laban dia aja bisi keselamatan kitai deh. Ba Jesus ja, kebuah iya mati nya alai iya ngaga jalai ke kitai. Nyadi, jalai nya diatu benung di tengah kitai magang. Amen. Benung di tengah kitai magang. Tang kitai bedau sampai ba adan. Nama kebuah? Laban Tuhan bedau ngambi kitai. Nya alai Jesus madah, tu adalah satu perlumbaan. Semina kurang ke datai din aja ngembuan prize. Jesus narik madah enti nuan tungkup ba tengah jalai nya, aku meri nuan prize. Nadai. Reti nya orang ke tungkup-tungkup iya ke teduduk pedis kaki enda datai badan nya, sida nya orang ke suam-suam kuku. Nadai utai bukai ngachau. Sitan ngachau. Ya. Nyadi, ati mensia nitihka runding mensia. Baka nya runding mensia, baka nya meh ati mensia. Uji kitai mereti. Nama aku nyebut munyi tu laban tu iya. Runding kitai tu iya nya tempat endur sitan enggau runding kitai beperang. Nama kebuah? Tua enda ulih nagang pengawa sitan masuk dalam runding tua. Enda ulih. Tang tua berkuasa milih ni bagi ekeka tua. Mereti kitai? Baka nama nya? Kadang-kadang bisi kena kita berasai bisi tu. Lebuh tua bejalai ba pasar ka tua makai berandau enggau bala kaban, kadang-kadang tua ti diri dia runding ke jai nya datai ngasuh tua bula enggau sapa aku pun enda nemu. Dia runding nya ngenyit datai ngasuh tuan churi. Bisi kitai bisi nya? Enti kitai bisi baka nya, nya salah siti pengawa sitan. Pengawa sitan nya reti iya runding sitan. Laban nya ari runding iya dulu baru pengawa iya nyadi, betul? Kitai tiap pagi meri tulus bob, meri briefing ngagai, mesti ka di briefing dulu. Masuk information ngagai untak sida iya, baru sida iya ngereja sama konsep iya. Mereti kitai? Sama konsep iya. Nyadi, bala sitan iya mesti ka mubuh ke leka benih ngagai runding kitai dulu. Udah nya, anya baru iya kitai bertindak. Nyadi ba dia, nuan mesti ka dipenuh ulih jaku Tuhan. Enti enda pia, tua keliru. Keliru pan siti sikap tauka senyata sitan. Tua enda ulih keliru enti nitih kiamat. Tang nya tadi meh, nya alai kitai mesti ka diperbarui setiap hari. Setiap minit, setiap sikin, setiap saat kitai. Nya meh kebuah iya ngambi tua nemu laban Jesus enda ngasuh tua baka robot. Robot nyamai, enti tua robot reti iya tua nadai perasaan. Laban tua ukai robot, tua anak iya, nyadi tua bisi pemutus runding diri empu. Pilih enggau manah. Amen. Nya meh keinginan ati kitai nya penting. Enti enda baka nya, Sitan nemu keinginan ati nuan. Enti keinginan ke ati kitai nyu nadai Tuhan enda, nyu kitai-kitai aja ah berati-ati. Nya eka amat. Sitan ngelala kitai, amen. Iya ngelala kitai ngembuan api Roh Kudus. Baka ku madah tadi. Runding sitan tu baka leka ke ditanam ba tanah, reti nya ditanam ke ba runding kitai, kitai semua. Nya alai tua mesti ka ngubah runding kitai. Nya meh. Jesus lalu madah, Pertobatan ukai semina nuan badu ngirup. Ambi ke banding, badu ngirup. Ukai semina nya aja. Oh, badu aku ngirup. Berapa taun deh dah badu ngirup? Dua taun udah. Oh, manah amat deh. Tan amat deh. Ukai ketegal nya. Ukai semina nya aja. Laban Sitan, roh jai, munyi ke Bup Kudus, enti tua ngaga pelepasan, iya sigi lari. Tang kingat, orang nya mesti ka terus nitihka Tuhan ti enda pia. Roh jai nya tadi bepusin-pusin ngiga endur iya tang enda tetemu, iya lalu ngemai tujuh roh ti bukai lalu masuk tauka ngechik keadaan kitai tu. Nama bisi orang ke enda tesusun bersih ke enda baka nya iya tadi. Tang enti tua nadai Tuhan ba dalam, tua merinsa agi ari biasa. Merinsa agi tua. Nya alai kitai nama nya enda tau enda mereti ke utai tu au. Pemabuk ukai ukai semina iya ngetu mabuk aja tang iya mesti ka ngubah runding iya sama pertobatan. Pertobatan ukai semina tua badu, ukai semina tua ngeleka tang tua mesti ka ngubah runding tua laban ditu iya empu nama nya injin iya munyi ko kitai tempat iya tempat ne uhh serangan-serangan sitan ditu tu tempat iya arena iya tu munyi ke. Amen. Nya meh sebedau tua bejako tua mesti ka berunding dulu. Sebedau ngereja ke pengawa mesti ka berunding dulu. Semua berunding ditu magang-magang. Nya meh. Sitan tu licik amat eh. Sama, sama. Enti kitai mereti ke ba nama nya ba surat pasal keja rasul Ananias seduai Sapira. Aram kitai mereti ke surat pasal keja rasul bab lima ayat satu sampai 11. Surat pasal Kereja Rasul bab lima ayat satu sampai 11. Tang siko lelaki ke benama Ananias enggau bini iya Sapira nyual sebidang tanah. Ari aum seduai melaki bini iya, iya naruh sebagi ari duit nya. Kingat kau? Be nama nya baum seduai iya. Amen. Laban iya deka naruh sebagi ari duit nya. Mai teda duit nya lalu ngengkahka duit nya semak kaki sida rasul. Peter lalu nanya iya, Ananias, nama kebuah Sitan udah ngasuh nuan bula ke Roh Kudus lalu ngasuh nuan naruh sebagi ari rega tanah nya? Lebuh tanah nya apin dijual, tanah nya endang enggi nuan, ukai enda? Lalu lebuh tanah nya udah dijual, duit nya endang sebarang ku nuan enggau, ukai enda? Nya alai, nama kebuah nuan berunding, kingat nama tai kaku tadi? Nama tajuk kitai? Runding ti kembuan Sitan. Nyadi ditu iya madah, nama kebuah nuan berunding deka ngereja utai tu dalam ati nuan? ku iya. Ari runding alu terus ngagai ati. Nuan ukai ngemulaka kami, tang ngemulaka Allah Taala. Lebuh Ananias ninga jaku nya, iya rebah lalu mati. Semua orang ke ninga pekara nya bela takut magang. Bala orang ke bujang datai mungkus bangkai iya, ngesan iya keluar lalu nguburka iya. Kira tiga jam udah bekau nya, bini iya tama enda nemu utai ti udah nyadi. Peter lalu nanya iya, Padahka ngagai aku, kati tu semua rega tanah ti dijual seduai laki nuan? Lalu nyaut, iya lalu nyaut, Au, nya meh rega iya. Peter lalu bejaku ngagai iya, Nama kebuah seduai besetuju deka nguji Roh Kudus? Dinga nuan, orang ke udah nguburka laki nuan bisi bediri ba mua pintu, lalu sida deka ngesan nuan pansut. Tekala nya, iya lalu rebah semak kaki Peter, lalu mati. Lebuh sida ke bujang nya tama, lalu nemu iya udah mati, sida lalu ngesan iya keluar, lalu nguburka iya ngimbai laki iya. Semua raban eklisia enggau semua orang ke ninga pasal pekara nya lalu balat amat takut. Nyadi, jaku tu madahka runding tua tu nang sigi amat tempat nu kitai tu tadi betuchuk tanam, ku aku tu. Sitan betanam dia, runding tua dia, tempat iya betanam. Nyadi ni patut diketau nuan? Ngetau enggau sitan ke ngetau enggau Tuhan? Nya pilihan kitai empu. Amen. Nya mutus runding tu penting. Nyadi pengawa seduai iya Ananias enggau Sapira tu enti kitai meretika lebih dalam tang sebedau nya kitai ulih meretika iya bisi sangkup paut enggau duit, betul? Sangkup paut enggau duit. Nama nuan enda nyuaka rega duit nuan tu begitu? Nuan meri separuh rega aja. Iya ke amat ukai ketegal duit. Kitai masuk lebih dalam agi. Ukai ketegal duit. Perati ke manah-manah jaku Tuhan tu. Nama kebuah nuan berunding deka ngereja utai utai tu dalam ati nuan? Reti nya utai ti enda manah. Enti utai nya utai ti enda manah, nama reti iya? Iya udah milih pengawa Sitan. Reti nya Sitan udah mubuhka leka benih iya ba dalam runding Ananias enggau Sapira tu. Seduai iya milih nya lalu seduai iya bebagika duit nya. Enggau niat sebenar iya man. Niat enti niat tua salah semua utai salah magang. Ukai Jesus enda meratika duit ke diberi kitai ngelama tu. Jesus meratika nya. Tang aku ka ati nuan tulus, jujur, ikhlas. Nama kebuah seduai iya nama nya mati baka nya? Laban seduai iya ngemulaka Roh Kudus, laban seduai iya enda ikhlas, seduai iya enda jujur. Ati seduai iya udah dipenuh. Nama nya udah diikat, udah dipengaruh pengawa ti jai, roh ti jai udah betanam dia. Ke nya reti iya tadi. Seduai iya alah ba arena ba ditu. Enti tua ngelaban sitan, enti tua udah alah ditu, nya mai tua nyurut kediri, tua tetap kalah. Tang enti tua menang ditu, tua tetap menang laban nadai ba tetengah. Amen. Nadai ba tetengah. Nya alai, Ananias enggau Sapira orang eh kena taluk ngagai perintah Tuhan. Sama enda jujur enggau enda ikhlas laban seduai meri sebagi ari rega tanah ke dijual ngagai gereja ba depan rasul Peter. Pia mega nipu Roh Kudus lalu seduai iya mati. Ketegal nipu Roh Kudus aja, dua-dua seduai iya mati. Uji kitai mereti bertapa takutnya kitai. Nama nya? Enda ibuh ke Jesus nya mantai ke mua ditu, semua kitai lelak magang. Amen. Jako iya aja ari tu aja kitai udah nemu kitai enda tau enda bebasa ke iya. Kitai enda tau enda hormat ngagai iya laban iya ketuai kitai. Lebih agi ari apai indai. Diatu, Tuhan nemu tua hormat ngagai apai indai tua, hormat ngagai bala anak tua semua laban tu bekaitan enggau teladan Tuhan ti dikembuan tua deh. Lalu sikap Tuhan ti dikembuan tua nya patut dipadahka tua, dipantaika tua ngagai bala anak bala uchu kitai. Enti enda pia, sapa agi? Nadai agi. Nya malai mayuh penanggul anak ku enda abis sekul kereja ke sitan nya. Anak aku enggau orang Instagram, anak aku enggau orang tu-tu nya. Sitan nemu. Kawa iya siko dek ngawa inya, kawa iya itu nya nya panjai rintai iya kin. Nemu iya. Amen. Tang kingat, ukai enda ngachau orang ai ke enda ngiga Tuhan. Nama kebuah? Orang ai ke enda ngiga Tuhan, orang udah dempu iya. Kapa iya ka enggau orang pasal nya? Kapa iya ka ngelaban orang pasal nya? Udah menang iya. Laban orang nya bedau dilepaska, enda ngelala Tuhan. Dan lebuh kitai ngelala Tuhan, kitai nemu bekeni ka enggau semua utai tu, silu biluk utai tu. Kitai nemu bekeni ka ngerejaka pengawa Tuhan laban Roh Kudus bisi enggau kitai. Nya alai, bala sitan, siti ari runding sida iya, deka ngiga orang ke betul-betul bisi ngembuan api Roh Kudus. Sigi bala orang nya ke dijaga sida iya manah-manah. Iya ke mansut kediri enda mansut kediri nya nadai nya enda dikachau iya udah empu aku. Nama ku munyi nya? Suam-suam kuku diluaka Tuhan reti nya Tuhan enda nerima. Enti Tuhan enda nerima reti nya dempu sitan. Nyadi prinsip iya bisi tu. Di luar Tuhan, sitan magang. Dalam Tuhan, dalam Tuhan meh. Kenya aja prinsip iya. Ngambi kitai nemu bisi prinsip iya empu. Amen. Nya alai, runding ti dikembuan sitan Iya nya aram kitai meratika ba satu Korintus bab enam ayat semilan sampai 11. Satu Korintus enam ayat semilan sampai 11. Tu runding dikembuan Sitan. Au. Nyadi lagi kitai masuk dalam ge. Kati kita enda nemu, orang ke jai enda ulih bempu perintah Allah Taala. Anang nipu diri, orang ke ngereja ulah ti kamah. Kingat, nipu diri ulah ti kamah. Tauka nyembah geramba, tauka butang, tauka lelaki beleman enggau lelaki, nya udah salah. Tauka ngenchuri, tauka amuk, tauka pemabuk, tauka bejaku orang, gosip, tauka perumpak, Enda ulih bempu perintah Allah Taala. Ngerang-ngerang udah ditulis ditu. Nyemetak man. Amen. Baka nya meh sekeda bala kita suba, tang kita udah dituchi, udah dikuduska, udah digaga lurus dalam nama Jesus Kristus enggau ulih Roh Kudus Allah Taala kitai. Aram kitai meratika pengawa Sitan. Uji kitai merati au. Anang nipu diri, ku Jesus madah. Nama reti nipu diri? Ari sapa? Ari Sitan. Ok. Runding ti dikembuan Sitan, nama-nama utai ba satu Korintus bab enam ayat semilan sampai 11 nya tadi, nya meh utai runding Sitan. Iya ngasuh diri nipu, baka Ananias seduai Sapira nipu rasul Peter nya. Nemu dua, iya ngasuh ngereja ulah ti kamah. Utai ke dipadahka aku tu udah bisi ba dalam tu tadi au. Ngereja ulah ti kamah, runding Sitan tu. Laban ari runding ngagai ati, ari ati ngagai kelakuan kitai. Iya ngasuh kitai nyembah Sitan engkeramba. Ngai enda iya bebelama laban iya ka baka Tuhan. Iya ngasuh kitai butang. Iya ngasuh kitai beleman, lelaki beleman enggau lelaki. Nama betul ke enda? Enda betul. Tiap anggota badan kitai digaga bisi tuju iya magang. Enda sengapa. Enti nuan salah kena, reti nya nuan ngelaban perintah Tuhan. Nama kebuah? Jari untuk nama? Mata untuk nama? Bisi kebuah iya. Tang laban tua enda ninga jaku iya baka Yunus, nyadi tua deka diukum. Jesus hukuman iya kekal. Nama kebuah? Laban Jesus Tuhan kitai, Tuhan ti kekal. Nyadi, Sitan ngasuh kitai enchuri. Sitan ngasuh kitai amuk, ngasuh kitai nyadi mabuk. Mimit aja meh, mimit aja. Segelas. Aku enda ngirup, segelas, mimit aja. Seteguk. Relax aja. Ari mimit nya nuan deka nyadi mayuh. Munyi ke Melayu, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Udah nya timbul perasaan tinggi ati tua. Tua lalu ka nyadi ketuai sida iya. Ngujung ke tua nyu enda sama, ngujung ke tua nyu bebelah ati. Menduakan Tuhan. Amen. Nya alai utai nya enti nuan enda anang sekali-kali nego. Enti nuan ka anang alang-alang. Anjak aja wan go langgat ku sida. Mayuh macham jaku sida tu. Wan go langgat. Udah wan go langgat baru iya jeluak. Ha, reti nya iya udah kenyang mabuk iya. Sigi baka iya nya. Ulah enda manah nya sebenar iya amat. Baka ni kitai ka ngasuh orang nitih kitai beteladan ke kitai enti tua nyu kuak kia kuak kitu pejalai tua nyu singit kia singit kitu masuk jaman datai ba jaman pun enda nemu ni bagi jaman nya dia kesuah ke dia kesuah ke kitu nya baka ni anak tua nama pengawa da pa nama pengawa deh nama deh mabuk mah baka ni kitai ka nunda orang mesti nya ngai nyadi. Nya meh sikap Tuhan iya ke semilan buah roh nya. Nya ti datai ari Tuhan, nya patut bisi ba tua. Sikap nya mesti ka bisi ba tua. Baka nya iya, tiap-tiap iku kitai Kristian. Betul. Aku madah baka tu baka ke nyamai, kuchah-kuchah bejaku depan tu nya tu nya, oh bisi penemu teori. Tang kingat, enda semesti iya aku nitihka nama utai ku Tuhan. Ke nya reti iya tadi, amen. Ambi ke banding. Kingat, iman kitai deka diuji magang. Betul nuan nemu. Pasal jaku Tuhan nuan nemu, tang kingat, iman tetap diuji. Nuan bulih diploma, bulih degree, PhD, master, kingat, iman tua deka diuji. Nya iya ke amat nentu ke tua tu amat nama nya original. original au. Nemu nya nuan emas jenis nama nuan? Ke nya reti iya tadi laban emas tu bisi jenis ne. Ditu deh merati ke aba pintu iya nya. Ni mas tu igat? Mas tu kering penutup iya. Ah kering manah tu. Ni mas nemu satu deh. Nemu satu tu lemi pintu iya. Au pia besai. Ni ke chinang nya deh ko ne mirah nya deh ko kitai. Nai ni ke kusung deh mas kusung nyu mesai nya mas kusung. Ke nya reti enti nama kusung nya Jesus ti meli kitai. Aku kusung ngai aku ku Jesus nya keni ke kitai. Enti tu kusung aku ngai tu ah nama tu mirah deh. Oh roh kudus nama nya mirah deh. Au laban iya suba tu tang sampai diatu iya enda betobat tu oh ngai ku meli suak ke kedisi. Roh kudus nama tu deh ku iya laban roh kudus deh nyadi ke ketangga iya merati ke pengidup kitai. Nama tu deh ah tu manah ku iya. Grade A ku iya madah. Enti grade A tulak ke tisi. Tu deh grade A tulak ke tisi. Kenya iya, iya nyapat kitai. Nyadi dalam Kristus anang alang-alang. Bayak tu dikumbai rebelek bangka. Anang alang-alang. Ba mata Tuhan tua tetap manah. Nya meh Tuhan madah anang ngenyenangka ati mensia. Laban mensia ukai Tuhan. Anang beidola ke sapa-sapa orang ke bediri ba ditu. Aku terus terang. Semua orang ke bediri ba ditu ukai Tuhan. Semua orang ke duduk baka nya ukai Tuhan. Anang ninga bekeni gaya utai ke jaku orang. Tang enti utai nya pansut ari tu dititih tua enggau ati ti manah, terus ke. Ke nya iya tadi. Amen. Ha. Ngambi tua enda enda nama nya enda baka perau deh gelumbang gelumbang angin gelumbang gelum. Nya nama penyadi tua lagi. Ni kini penunga ribut deh nya nyu mayuh agi nya. Amen. Nya tua enda tau enda besedia tua. Nyadi, runding ti dikembuan Sitan iya nya ngasuh orang bejaku ngagai orang bukai. Reti nya tua bergusip. Bahaya. Begusip tu iya enda sama tua madah ngagai orang bukai. Baka tua kereja, oh sanu bisi uhh iya ka meli produk tadi, produk tu enam tan aja. Anyung kin agi. Alah. Hei, enda ulih inya. Hei, udu nganu inya. Nama deh, ditumu kena. Eh, lawan mimit meh. Nyin agi aku dah anu din agi. Kingat, enda sama au. Tua madah ngagai orang enggau tua begusip enda sama. Tang mayuh kitai keliru. Aku nemu mayuh kitai keliru. Kingat pengawa gusip ulih ngasuh nuan jauh ari Tuhan, ngejang ari Tuhan. Nama kebuah laban begusip tauka kitai berandau ke orang bukai nya endang sige sikap sitan. Nyadi dalam Kristus baka ku madah ukai semina nya aja sitan ngasuh kitai ngerumpak. Enti kitai merati kama amat, ukai semina ba satu Korintus bab enam tu aja baka iya madah dia anang nipu nya kitai nemu laban ari runding iya datai ke ati, ari ati nya baru datai ba action kitai. Baka ke udah ke dipadah nyadi utai ke disebut satu sampai sepuluh iya nya baka nipu, ulah ti kamah, nyembah sitan, butang, beleman, enchuri, amu, nyadi pemabuk tauka kitai bejaku ke orang tauka perumpak tu iya nya roh ti jai. Roh ti jai diberi nama nitihka sikap sida iya, nitihka pengawa deka digaga sida iya. Nya ika penjelasan yang lebih dalam lah. Reti ti dalam ge kitai nemu pengawa tu enda diterima Tuhan. Ukai semina iya ari runding uhh dikembuan sitan tu tadi baka iya ngasuh nuan nipu ngasuh nuan nya ukai semina nya aja. Tu meh utai ke deka sitan dikereja ke kitai baka ba John sepuluh bab sepuluh tadi. Dia kita ulih meratika iya semina ngerusak, semina ngenchuri enggau semina munuh. Nadai utai bukai menyadi dalam Kristus. Nyadi. pengawa tai ke bansa tu mesti ka dilaban kitai. Kitai nemu runding dikembuan sitan tu iya nya runding ti jai, runding ti kamah, runding ti ngasuh Tuhan kitai tu ngeransi. Menyadi dalam Kristus enti Tuhan kitai ngeransi, tua enda ulih kiba kanan. Tua enda ulih lari. Kitai nemu bekeni gaya nama nya cherita Yunus. Au Tuhan ngasuh kia iya kia ujung-ujung iya telan ikan. Kitai nemu pengawa nya iya nya enggai nerima panggilan Tuhan. Reti iya nulak pengawa Tuhan. Ukai semina nya aja. Dalam pengidup enti kitai nulak pengawa Tuhan kitai deka digaga bisi nya. Kitai deka diukum. Nyadi bekeni gaya laban runding sitan tu iya mesti ka dibubuh ba runding nuan dulu. Baru iya deka ngereja pengawa iya ba ati nuan baru take action lalu ngereja ke iya. Menyadi dalam Kristus enti tu mereti ke ba Efesus bab 6 ayat 12 sampai 13 Dia iya madah, laban kitai ukai beperang ngelaban isi enggau darah. Tang ngelaban bala pemerintah, ngelaban pemerintah empu, ngelaban kuasa dunya ti petang, enggau ngelaban roh ti jai di langit. Nya alai rasuk ke semua senyata Allah Taala, ngambika kitai tan lebuh hari ti jai nya datai, lalu lebuh kitai udah ngereja semua utai, kitai deka mengkang bediri tegap. Nya alai ari jaku tu madahka Sitan tu iya bisi charta organisasi iya empu. Iya bisi ngembuan kuasa ti enda sama bisi ke kuat bisi ke enda. Sida tu ngembuan pangkat lalu sida tu diberi nama nitihka pengawa sida iya. Enti baka munuh, roh pembunuh. Roh munuh diri dikumbai orang roh munuh diri mega. Nyadi sitan tu bisi prinsip. Menyadi dalam Kristus tua mesti ka nemu enti iya bisi charta organisasi tentu iya ngembuan kuasa ti berbeza. Iya nitihka pangkat. Ti ketuai sida uhh keterubah ngembuan pangkat ti tinggi sereta kuasa ti besai. Nyadi orang ke dibaruh inya tadi nitihka charta nya laban sida tu enda nyalah baka siti kompeni. Au nya nya disebut kitai kerajaan gelap pemetang roh ti jai ku kitai. Ukai semina nya aja pia sida bisi perbezaan antara pangkat pia mega sida bisi perbezaan antara kuasa. Au nyadi makin baruh nya tadi kuasa sida iya makin enda kuat. Ke bisi ke kuat-kuat amat. Tang lebuh Jesus meri tuah kuasa nadai reti kuat ataupun enda. Semina iman tuah ti bisi level. Munyi ku Jesus lebuh murid uhh ngerak iya lebuh maya nya sida dibiau balai umbak pan begelora jadi sida iya takut lalu sida ngerak Jesus. Jesus angkat lalu neduhka semua utai semua nitihka kuasa Tuhan di baruh Tuhan magang di baruh Jesus magang. Nya alai nyebut mit meh pengarap kita dini meh pengarap kita menyadi dalam Kristus tua nadai pengarap nya siti pengarap tua mit nya siti pengarap ti besai enda nyalah baka ke anak buah sedadu nya madah sebut meh ko iya sebut meh nitihka peneka nuan utai nya nyadi ko iya madah. Nya alai ko Jesus madah enda kala aku tetemu ke iman mesai tu ko iya. Nyadi ari nya iman tu bisi level. Bisi ke iman besai, bisi ke mit amat pengarap kita pan bisi nya ke nadai pengarap lalu. Ke nya iya menyadi dalam Kristus. Nyadi tuan enda tau enda nemu. Laban iya madah ditu tuau ke ngelaban isi enggau darah tuau ngelaban roh. Prinsip iya ditu roh mesti ka ngelaban roh. Ukai fizikal ngelaban roh. Roh mesti ka ngelaban roh. Nya alai roh Tuhan mesti ka ngelaban roh ti jai. Enti enda pia, tua tetap kalah. Nyadi tua mesti ka nemu, tua mesti ka menang ba runding tua, Baru tua menang. Lebuh tu ka ngaga pelepasan, penyembuhan, enti runding mental tua enda stabil, kakang ati tauka keliru, nyamai ke anang laban nuan enda ulih tauka enda ulih ngelaban sitan. Sitan nemu level nuan angkat ni. Nyema nuan terlalu besai dipeda iya, terlalu kuat Jesus enggau nuan, dia iya ngelari kediri empu. Dia kitai ulih merati ke iya tang enti nuan mulut aja bekenya-bekenya ati tuan enda nyamai anang. Runding tu udah alah nyamai surut lalu tua minta ampun ngagai Tuhan laban tua tetap kalah. Nya alai menyadi dalam Kristus Efesus 6 tu madah ke utai tu endang bisi kerajaan iya empu. Nyadi taja pen pia tua mesti ka ngelaban iya. Nyadi bekeni kitai ka ngelaban runding dikembuan sitan. Laban tadi tu udah meda bekeni gaya uhh runding ti dikembuan sitan tu nyadi tua mesti ka bisi chara ngelaban runding sitan tu. Iya nya ba Efesus kitai nampung iya tadi deh. Efesus bab 6 ayat 13 sampai 18. Nya alai rasuk ke semua senyata Allah Taala ngambika kitai tan lebuh hari ti jai nya datai. Lalu lebuh kitai udah ngereja semua utai, kitai deka mengkang bediri tegap. Nya alai bediri kita lalu tanchangka pemendar nyadika belulang ba punggung kita enggau pengelurus nyadika terabai dada kita. Nambahka nya, ambi pengarap nyadika terabai. Pengarap nyadika terabai tauka pengelurus kena kita madamka semua laja ti beapi-api ti ditimbakka Sitan lalu ambi pengelepas nyadika selapuk kebal kita enggau jaku Allah Taala nyadika pedang roh besampi dalam roh iya nya besampi dalam kebenaran bebahasa roh tiap kali kita besampi ngena semua macam sampi enggau peminta. Nya alai seruran berjaga lalu majak besampi ke semua nembiak Tuhan. Majak besampi. Menyadi dalam Kristus ditu aku semina tigi ti aja cara ngelaban semua tu. Ka bekeni kati sitan ngaga siluk biluk iya tua ngereja ke tua dalam keadaan iya ulih ngaga tua sempit dalam hubungan tua enggau laki bini bala anak iya ulih ngasuh tua tu tadi sarak tauka uhh nyunda manah enggau anak semua pengawa ti enda manah. Tigi ti tu aja chukup kena ngelaban sida tu. Enda ngira ketuai sitan enda ngira sapa-sapa sida iya sigi tetap alah laban jaku Tuhan. John bab satu ayat satu pada mulanya adalah firman, firman itu bersama dengan Allah. Allah itu adalah firman sendiri. Rasuk ke jaku Tuhan nya tadi ba dalam runding enggau ati tua. Awak ke Jesus betakhta laban jaku nya tadi Tuhan, Roh Kudus, Jesus. Jaku nya tadi adalah Roh. Jaku nya tadi adalah Tuhan nya tadi tauka Jesus. Nombor satu, rasuk ke semua senyata Allah Taala. Nama reti nya? Kaul rapat tua ngagai Tuhan. Penyembahan tua ngagai Tuhan. Tua mesti ka besampi nyerah ke diri empu ngagai Tuhan lalu belemati ke jaku Tuhan enggau beridup enggau leka jaku Tuhan. Mereti kitai kaul rapat kitai udah nya tua ngaga puji enggau sembah. Udah nya tua mesti ka besampi ngagai Tuhan. Udah nya tua mesti ka merati ke belemati ke jaku Tuhan. Beridup ba leka jaku Tuhan. Nya reti iya tadi rasuk ke semua senjata Allah Taala. Enti kitai mereti enggau lebih dalam, iya ke disebut ku tu tadi semua nya nuju ngagai Tuhan. Ngemulia ngenyamai ke ati iya. Sigi te nya ti keka Tuhan. Amen. Laban tu mesti ka lari ngagai Tuhan, reti iya tu mesti ka nyerah diri empu ngagai Tuhan. Laban Jesus bisi udah madah. Nama tu ko iya ba dalam ba Bup Kudus? Takut akan Tuhan, halaulah iblis maka ia akan lari. Nama reti nya? Reti takut akan Tuhan nya tadi Tuhan nyerah ke diri. Tuhan nemu sapa Tuhan, Tuhan nemu pengelandik Tuhan, Tuhan nemu nama ti keka iya. Tuhan nemu juluk ati iya. Enggau nama Tuhan nemu nama ti kengai iya. Sapa Tuhan ba pengidup tua, Tuhan nemu. Tua enda patut takut ngapa enti tua enda ngelala iya amat-amat. Menyadi dalam Kristus, tua bejalai kaki tepansa ke ular. Nama pengawa tua? Engkechit ular ke tua, tua lalu engkechit ke bukai. Nama kebuah? Tua nemu iya bahaya. Tua ngelala iya. Iya bisi bisa. Jenis ular nama? Ular tedung. Jenis ular nama? Ular senduk. Jenis ular nama? Bekeni gaya bisa iya? Tentu tua engkechit ke belakang. Sama. Jesus tu iya bekuasa. Jesus tu iya nemu munuh, nemu ngidup. Iya nemu merekat enggau iya nemu ngambi. Nyadi tua enda takut kia. Kenya reti iya tadi. Reti nya tua mansang enggau ati ti baruh. Laban iya kasih ke tua, sapa ulih nyeraraka kasih Tuhan ngagai kitai tu? Nadai orang ulih enti Tuhan madah nuan deka selamat, nuan deka selamat. Enti iya madah nadai orang ulih nyeraraka tua. Utai nya nang sigi permanent, nang sigi bekenya utai nya. Nadai utai ulih mutus ke iya. Menyadi dalam Kristus mayuh agi utai ka dipadah utai ka dirintai ku. Utai nya tadi meh tua enda tau enda laban semua tu nuju ngagai Tuhan magang. Lebuh tu nyembah Tuhan sitan lari. Lebuh tu besampi sitan lari. Lebuh tu beridup dalam jaku Tuhan semaya kuasa bisi ba tua. Tua pungka laban iya dalam nama Jesus tu merintah keluar. Amen. Kenya iya. Nya alai Jesus mesti ka di dalam tua, tua di dalam Jesus. Ya ngambi kitai bebuah. Nyadi nya nemu satu, nemu dua ngena pemendar enggau pengelurus. Tua enda tau enda ngaga pemutus runding diri empu. Wajib. Nama kebuah? Dalam Tuhan, tua enda tau enda ngaga pemutus runding diri empu laban Tuhan enda maksa kitai au enda mejal kitai. Iya semina mandangka diri empu iya nang sigi Tuhan, aku tu begitu, nuan tu suba begitu, nuan enda tau enda nitihka aku laban nuan deka nerima hukuman tu enti nuan enda nitihka aku. Diatu Jesus udah mati ke nuan enggau aku, nuan mesti ka nitihka aku. Enti enda pia ukum ku ngagai kita nya chukup besai, naka pemesai iya meruan belama-lama iya. Neraka nya enggi sitan ukai enggi kitai ukai enggi nama nya enggi orang bukai ke nya iya enggi sitan enggi bala sida ika malaikat udah ngelaban iya. Kitai tu diberi peluang nyadi ambi meh peluang tu lalu kitai mesti ka nemu lalu kitai ngena pemendar enggau pengelurus. Iya nya pemendar nya jaku Tuhan empu lalu pengelurus nya pansut ari jaku Tuhan. Enti nuan bisi pemendar, pengelurus bisi ba nuan. Nama kebuah? Laban pengelurus tu bisi ba dalam jaku Tuhan aja. Pengelurus nya tetap pansut laban nuan ngembuan pemendar. Laban nuan ngembuan kebenaran datai ari firman Tuhan iya ke ditanggam nuan, iya ke disimpan nuan. Amen. Nyemetak nyadi nemu tiga aku naka ulih meri uh, utai tu nama nyamai didinga, senang dikingat, difahami. Nemu tiga bersampi. Munyi ku udah disebut ditu tadi iya nya seruran bejaga lalu majak besampi ka semua nembiak Tuhan. Semua kitai mesti ka besampi. Orang ke ngelala Tuhan mesti ka besampi. Enti enda besampi bereti iya manggai penemu iya empu ba iya empu, iya manggai penegal iya empu ba iya empu, iya manggai ke semua utai ke dikemisi iya ba iya empu. Taja pan iya Kristian. Orang ke ngelala Tuhan, orang ke nyerah diri ngagai Tuhan. Nama te pemisi Tuhan bisi ba tua tang lebuh tua nyebut mulut aja ati tua enda reti nya tua enda bekangau ke Tuhan, tua enda aus ngagai Tuhan. Laban orang ke Kristian tauka orang ke ngembuan kaul rapat enggau Tuhan sida iya mesti ka aus enggau jaku Tuhan. Laban jaku Tuhan nya Tuhan Jesus tauka Roh Kudus kitai. Nya alai tua mesti ka ngempa nya. Roh kitai mesti ka ngempa nya. Roh kitai mesti ka besatu enggau jaku nya. Baru iya kitai tu satu dalam roh. Amen. Panjai nya enti ka dirintaika. Nyadi besampi nya wajib. Semua wajib. Nya alai kena tua ngelaban runding ti kejai tu tadi, runding sitan, tua mesti ka bebahasa roh au. Laban semina nya aja ulih nama nya nemu nama ti ba dalam ati enggau runding nuan ti paling dalam ti enda diketemu nuan. Nya iya rahsia iya. Nyadi bahasa Roh Kudus tu iya nya Roh Kudus ti berandau enggau Tuhan madahka semua sada ati tua. Iya nyadika penulung kitai. Iya madahka nama utai udah di utai udah ditempuh, utai udah ditapi, utai udah diuji kitai. Iya nemu iya madah ngagai Tuhan. Iya udah enda ulih dipelalaika tua iya. Iya maha penemu. Ingat, Tuhan. Iya nya Roh Kudus. Nyadi tua mesti ka nyembah enggau pemendar. Tua mesti ka inggap tauka tua mesti ka bebuah ba dan. Laban dan nya pun nya tadi Jesus. Dan nya tadi Jesus nyadi tua buah iya. Tuhan ngembuan buah, Tuhan ngembuan dan ti manah. Enti tua masuk kia, tua inggap, tua diberi buah enggau manah. Nya mereti iya tua mesti ka berbuah. Ukai jika nuan enggau aku, nuan deka berubah. Nuan deka berubah, nuan deka bebuah. Amen. Nyadi, tua mesti ka besampi. Keterubah iya tadi, rasuk ke semua senyata Allah Taala. Nombor dua, mesti ka nemu ngena pemendar jaku Tuhan lalu pengelurus deka pansut ari jaku Tuhan. Tua enda tau enda nemu, tua mesti ka ngaga pemutus runding diri. Nombor tiga, mesti ka besampi, nya wajib ukai ukai pegila lusa laban pengawa Tuhan enggau tua tu baka ke tua beridup enggau pangan diri ba dunya tu. Sama ada nuan bepejam mata besampi tauka tebuka mata, Tuhan tetap ninga. Indah tua berandau tua makai Tuhan meratika tua. Amen. Nyadi anang enda bejaga-jaga, pia mega anang enda bejaga-jaga ari panjuk sitan. Nyadi kena ke ngujung ke tu iya nya kitai anang enda berjaga. Anang enda berjaga. Jesus suah kali madah berjaga-jaga ko iya. Lalu tua enda tau enda selalu meri masa ngagai Tuhan baka kitai begempuru baka hari minggu tu tadi tauka tua bisi ngembuan cell group tauka nama-nama aktiviti dalam gereja tauka endur bukai. Nyadi ngambika kitai tu tadi majak tegap selalu ku nyebut lalu tua mesti ka tegap tegap dalam pengarap, tegap lalu tegap nempuh semua penguji tauka panjuk sitan ti deka datai deka ngachau kitai. Nya alai tua mesti ka nyerahka diri tua ngagai Tuhan lalu tua mesti ka muru runding ti jai, muru antu ngerai ku orang semina bisi kuasa dalam nama Jesus. Kena aja kena aja semina orang ti ngembuan Roh Kudus aja ti ulih ngena kuasa ti diberi Tuhan. Iya ke genuine, iya ke betul-betul aja. Enda sengapa Jesus meri kitai. Amen. Iya Jesus ti teratur. Enda sengapa sebedau aku ngukum kita aku meri kita jaku lalau. Enda sengapa enti kita ke enggau aku aku meri kita jaku meruan belama iya. Enda sengapa Jesus kitai. Nyadi tua enda tau enda nitihka Jesus tiap hari. Awakka kitai meruan belama-lama iya, awakka kitai berbuah. Kingat, nuan ka nitihka aku, nuan enda tau enda nyangkal diri empu. Barang siapa ingin mengikuti aku harus menyangkal diri empu, ku iya. Nyadi utai nya nyamai didinga, nyemetak didinga. Menyadi dalam Kristus betul kitai nyebut te begetu nang sigi amat. Tang enda semua orang setia. Tusah kitai ka maintain diri empu enggau Tuhan tu ukai senang. Ukai iya bejaku kitai tiap hari tiap malam tauka tua uh, ngajar orang tu bekunsi jaku Tuhan hari minggu. Ukai senang nak semua orang taluk menyadi dalam Kristus. Betul nuan nak perfect. Nya meh tusah. Tang bisi cara ya kena kitai maintain ke kitai diri empu. Nyadi dalam Kristus nyemetak amat aku percaya kita itu semua diberkati ya ke bedau like video tu like ya ke bedau subscribe subscribe share video tu ngagai orang bukai ngambi ke kitai bela bempu ke perintah Allah Taala lalu nuan deka diberkati ngambi ke jaku Tuhan tu nyerekai ngagai semua orang iya ke ka ninga jaku Tuhan enggau iya ke ngai ninga jaku Tuhan awak ke jaku Tuhan ti berandau enggau iya ti ditusi aku ti ditusi nuan ngagai orang bukai tauka nengah video tu. Amen. Tuhan merkat ke nuan. Shalom.